Ntawm no nyob zoo tuaj mus rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tsis hais nyob lub teb chaws twg. Kuv yuav tham rau nej sawv daws mloog hais tias txoj cai hais lus nyob rau hauv Facebook, nyob rau hauv YouTube, nyias muaj peev xwm nyias meej yeem hais nyias na. Koj txhob thuam kuv, kuv txhob thuam koj. Koj yuav tau ua neeg ncaj ncees, kuv yuav tau ua neeg ncaj ncees. Koj thiab kuv tsis tau thaj teb koom chaw nyob qhov twg, es koj paub kuv zoo kuv paub koj zoo. Txoj cai kuv yuav tuaj tsim teeb meem rau koj yuam kev deb na. Txoj cai koj yuav tuaj tsim teeb meem rau kuv yuam kev deb na, vim koj thiab kuv wb tsis tau nyob ua ke. Koj daws roj npaum li cas los wb tsis tau nyob ua ke, kuv yeej tsis paub koj rab peev xwm thiab koj qhov ntse ntsuav ntawd na. Kuv nyob kuv ib qho, koj yeej tsis paub kuv rab peev xwm thiab kuv qhov ruam thiab ntse ntsuav ntawd na. Kom koj paub qhov no zoo zoo os. Yog koj tsis paub qhov no no ces koj yog tus neeg peem txawj xwb, koj tsis ntse, tsis xav tom ntej tom qab. Kuv tsuas hais tsawg tsawg li no rau tus tib neeg tsis xav saib, txhob saib nyob rau hauv kuv qhov YouTube thiab kuv qhov Facebook. Kuv tham ob lub xov tooj tso ob qho YouTube na, nej mam saib nej tib tug neeg xwb. Ib tsoom Hmoob sawv daws nqe ntawm ib leeg saib ib leeg, saib kom raug chua, ntse kom raug cai, txhob ntse tsis raug cai. Tus neeg ruam muaj ob tug, ib tug ruam ncaj ncees, ib tug ruam nkhaus cees. Tus neeg ntse, ib tug neeg ntse tsim txiaj, ib tug neeg ntse xob txhiaj na. Tus ruam los muaj ob leeg os, tus ntse los muaj ob leeg. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav to taub kuv cov lus no ntau li ntau tau na. Nqe ib. Nqe ob kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob txhua tus, cov poj niam muaj txiv na, thiab cov tsis muaj txiv na, los yog cov ntxhais na, nej pom kuv tus Facebook tos hais tias Hmoob tsis sib hlub no, nej tuaj hais lus, kuv twb hais rau nej hais tias nej muaj txiv lawm ces txhob thaum thaum tuaj. Kuv noog nej hais tias nej tus txiv ne, tus txiv tseem nyob tab sis tus txiv tsis nrog koj tham. Nej ua lub no, kuv tsis yog tus neeg nrog nej tham, kuv yuav cia li ntxias nej na. Nyob Nyab Laj teb los muaj ib ob tug cov muaj txiv os. Kuv hais rau nej hais tias, kuv tsis hais tom kuv tus Facebook hais tias Hmoob tsis sib hlub, kuv hais ntawm kuv tus Facebook hais tias neeg lwj siab no xwb na. Es kuv muab tham rau nej. Nqe ob. Nqe peb no nej hu tuaj mas kuv xav thov hais tias nej coj li no no ces yog nej hu yuam kev xwb os. Nej ej rau kuv los kuv xij, kuv ej rau nej los kuv xij. Tab sis thaum nej hu tuaj rau kuv ib ob zaug no ces kuv teb tsis tha, nej sau ntawv hais tias yog vim li cas tsis teb nej. Rov qab hu rau nej ces nej tseem sau ntawv hais tias muaj dab tsi, qhov no tsis tau sib tham tsis tau paub, tsis muaj cai yuav sau ntawv tias muaj dab tsi. Muaj cai sau ntawv hais tias koj nyob qhov twg os, tus txiv ntxawm los yog tus txiv hlob los yog tus nus koj nyob qhov twg. Muaj cai sau ntawv li ntawd. Qhov sau ntawv tias muaj dab tsi es twb tsis tau sib tham tab sis noog dab tsi no na. Nej poob qhov no deb heev os. Ib tsoom kwv tij neej tsa, nej ua tib zoo xav seb li cas, vim li cas twb tham mus tham los es mam hu tias rov qab hu khwv tias tsis tau sib tham nej nyob lub teb chaws twg no. Cia li ntsiag twj ywm li, twb txais lawm los ntsiag twj ywm lawm. Txoj cai no npaj nauj txoj cai na, luag neeg nyob hauv tus muag txoj cai mas yog koj thaum rau kuv, koj hu rau kuv mas kuv yuav tsum hello nyob zoo os. Yog sib paub ces tuav npe, tsis sib paub ces nyob zoo os tus me kwv tij, nyob zoo os tus me niam tsev. Twb tsis tau hais tias tus hlub, tus me niam tsev, nyob zoo os. Es koj hu tuaj no hu yuam kev los yog koj hu tuaj rau kuv na? Yuav tau hais qhov no khub ua ntej, tom qab mam sib tham. Peb cov Hmoob tseem tshuav qhov npeeb npeeb npawb npawb awb awb miag miag, ces yog li tsis tau txawj hu xov tooj ces nyuaj tua yam tias kuv hu rau ib tug los tseem tos kuv rov qab tias puas hnov no thiab. Peb Hmoob tseem cov paj hlwb tseem nrog quav nyob ua ke na. Kuv hais no rau peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob hais lus nyob rau hauv Facebook, tham lus nyob rau Facebook. Nqe peb. Nqe ob tuaj mus rau nqe ib, nqis rau nqe ib, nce mus rau nqe ob, nce mus rau nqe peb. Nqe plaub no tsis hais tus neeg hais lus phem thiab hais lus zoo, tom qab koj hais lus phem, koj cov lus ntawd, koj qhov channel YouTube los yeej nrog koj cov lus ntawd ua ke os. Koj sau ntawv phem los koj kab ntawv yeej nrog koj tus YouTube thiab koj qhov channel YouTube los yog koj lub npe ua ke os. Luag yeej nrhiav tau koj huv tib si, tiam sis luag muab koj kuaj tas tshev tas li, tsheb tas li Meskas, koj cov niag duab ua dog ua dig, rub luag tug xwb, nyob hauv Facebook los tuab yam li Hmoob Ntsuab hais na, nyob tom YouTube los tib yam li Hmoob Dawb hais os. Ces luag tsis xav thuam koj xwb na. Luag yog neeg ncaj neeg ncees, luag tsis thuam koj xwb os. Es kom paub txog tias yus rub luag tug los rau ntawm yus qhov Facebook thiab YouTube xwb los luag yeej paub na. Cov uas tso duab xim ntau yam li kuv no ces ntsia nej cov YouTube los kuj xij, nej lam sau ntawv cem luag xwb yeej tsis txog twg thiab os. Nyias ua nyias thiaj tsis muaj tus tuaj hais li kuv hais no na. Ho hauv Facebook los yeej tsis txog twg li os. Es pom kuv cov duab nyob hauv kuv tus Facebook tam sim no los yeej muaj cov duab ntsuab ntsuab, vaj tse txawv txawv rau hauv los koj tsis xav ntsia los koj khiav tawm. Koj yuav tau ua neeg ncaj ncees. Ib tsoom Hmoob sawv daws, nqe plaub. Nqe tsib no, ua neeg ncaj ncees thiaj tsis raug ploj raug tuag, thiaj tsis raug luag foom. Hnub tom qab tsis ntev ntawd koj tsis tuag los koj tsev neeg yuav tuag ib tug, rau qhov luag cov lus no yeej xa maj ya los poob rau koj tsev neeg ntawd ib tug na. Ib tsoom Hmoob sawv daws, thiab tsis ua neeg ncaj ncees kawm txawj kawm ntse, txhob kawm los tsab ntse, txhob kawm los khav theeb. Teb chaws pom koj khav theeb ces koj ib tug kwv tij ntawd yeej hu tias pab niag kwv tij khav theeb, pab niag kwv tij nim no tsab ntse no na. Ib tsoom Hmoob sawv daws, tom qab nqe tsib tas no nqe rau, yuav tau ua neeg ncaj ncees, txhob noj luag nyiaj luag txiaj li peb cov no. Yog ib co hnub nyoog ntev ntev los lawm, thaum nyob Looj Ceeb peb cov huam nab noj nyiaj heev heev, tom qab no huam nab tuag tag thaj tseem nyob na. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, thaum tsov rog ntiaj teb zaum ob, kuv tus no tau sib tua saum khaib nyob hoom tau tuag kiag ntawm kuv lub xub ntiag los kuv tsis raug, lwm cov tuag, lwm cov raug mob tag nrho. Tom qab no ua Cob Fab kuv tau 23, 23, 22 xyoo, thov zam txim, dhau tus lej plaub lawm, los tsoom phooj ywg sib tua ntshav liab vog tsis raug kuv tsev neeg ib tug li na. Vim yog ncaj ncees thiab yus ua neeg tsis pom luag txhua yam zoo li na. Yus muaj yus tseem pub luag. Peb ua neej nyob, qhov txhua yam ntawd koj pub lawv yog koj pub zam lub mos txwv xwb os. Ho muaj ib nrab plab loj loj nws tsis zam lub mos txwv, tam sim no nws tuag tas tuaj tsis tau txawv teb chaws, tuag tas tom hav zoov, txawm tawm los los luag muab khi coj mus ntaus coj mus tsim txom, tsoo hniav dam tag nplaig rho hlais tag li. Lawv qhia rau kuv na. Ces leej twg siab tsis ncaj ces ua li nag hmo muaj ib tug tseem nyob rau toj roob hauv pes, yawm yij los yawm dab lauj, koj mas tsuj kev ncaj tshaj plaws, koj thiaj tsuj txoj kev mus dhau plaws rau ntuj nraum koj. Peb cov nyob ntawm no cov neeg nrog koj ib lub li tus no thiab tus no tsuj kev tsis ncaj ces nws rov qab muaj nws ntog qab ke, ces lawv khaws xuas qws loo lawm ntag las as. Nag hmo tseem muaj ib tug plis tuaj hais rau kuv li ntawd na. Tiam sis tus plis no mas plis quav tauj thiab tus liab thiab tus cuam nyob rau toj roob hauv pes, tus liab cuam qos xab thiab qos npua thiab qos xab yaj thawj na. Mas ib tsoom kwv tij neej tsa, kuv hais txawm tias muab lo nrawm lo dawm los kuv twb thov nej tias thov zam txim lawm ces muab lo dawm ntawd ntxuav tau pov tseg lawm os. Es nej sawv daws mloog zoo zoo kuv cov lus no, vam thiab cia siab tias nej yuav to taub kuv cov lus no ntau li ntau tau. Sawv daws noj qab nyob zoo, sib ntsib dua.